Короче, я купил другую машину себе. Вот. С водителем сразу идет. В комплекте. Der Schmerzen kennt. Vom Feuer, das die Haut verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht. Ein heißer Schrei. Feuer frei. Это я, помогите. Снял. Вот это вот мощь. Вот это зверюга просто. Она проедет где угодно. Это просто танк на колесах. Gefährlich das gebrannte Kind mit Feuer, das vom Leben trennt. Ein heißer Schrei. Bang, bang, Feuer frei. Нажимай на газ.